Salut an domadder häerzlech wëllkomm zu der zweeter Folge vun GTA 5 Tipps an Tricks. An dës Kéier weisen ech iech wou der déi zweet Drog fanne kënnt an zwar ass déi um Santa Monica Strand niewent dem Riserad an der Achterbahn. Huelt der iech einfach en Jetski, wat ech elo wäert maachen, wat ech elo wäert maachen. Sou. An da fuert der bis hannen un de Steg. Oder Steg. Wéi der et wëllt nennen. Sou. An oppassen, dass mer net ze wäit rausfueren. Sou, ech géing soen, dat wär gutt. Da klamme mer erof. A wéi der gesitt, ech klammen an d'Waasser. Dat wëll schonn eppes heeschen. Sou, an da gi mer erof, tauche mer. An dann gesitt der do ënnen um Buedem leien, do ass déi nächst Droge. Déi iessen ech elo einfach mol. An da gesitt der, mir wäerten eis rëm an den Trip verwan an den Trip goen. Wat mer dës Kéier fir en Déier sinn, weess ech net. A wéi der gesitt, mir sinn en Hai. An ech wollt schonn ëmmer en Hai sinn. Sou, mat X kënne mer méi schnell schwammen. An dann gi mer mol puer Leit friessen, ging ech soen. Also ugräifen. Wa mer der fannen. Ech hoffen, dat wäert jo net ze schwéier sinn. Ah, ech mengen, do gesinn ech der schon. Wann déi net ze vill um Ufer, Ufer sinn. Na, dat si keng Leit, dat sinn einfach... Ah, do sinn d'Leit. An dir gesitt, mir kréien d'Police. Also och den Hai gëtt bestrooft, wann e Leit ëmbréngt. Dat ass schéin ze wëssen. A wéi gesot, da gräife mer nach déi doten un an dann verabschieden ech mech schon. An mir hoffen, ech hoffen mir gesinn eis an der nächster Folge dann erëm, wann et erëm heescht GTA 5 Tipps an Tricks. Bis dann, ciao. Sou dir Virstad Gangsters dobaussen, dat war et mat der zweeter Folge vu GTA 5 Tipps an Tricks. Ënne kënnt der mech nach eng Kéier abonnéieren. Uewe riets gesitt der dann Rabio LU, do kënnt der kucke goen wann der eng Mauer wëllt bauen. Hee weist iech et op alle Fall richteg wéi een et mécht. An ënner lescht Folg kënnt der déi lescht Folg kucken. An ech soen dann bis dann, ciao!